Ya Jesus enda mati nganti ku Ya Tuhan ti nyelamat idup ku Ngagai Iya ku meri puji Enda ulih ku malas ngasih Iya. Iya ngiru ku nyadi anak Iya. Meri pengelantang di dalam atiku. Ngagai Iya ku meri sembah laban Iya aja Tuhanku. Ngagai Iya aku meri puji pasal enggau sembah tetap belama iya. Ngagai Iya aku meri puji pasal enggau sembah belama-lama iya. Ngagai Iya aku meri puji basa enggau sembah tetap belama iya. Ngagai Iya aku meri puji basa enggau sembah belama-lama iya. Ngagai Iya aku meri puji basa enggau sembah tetap belama iya. Ngagai Iya aku meri puji basa enggau sembah belama-lama iya. Belama-lama iya. Belama-lama iya. Sekali baru meri selamat betemu dalam pengasih Tuhan kitai Jesus Kristus. Nyadi lemai tu malam tu kitai bisi belajar mimit jaku Tuhan. Aku deka mai kitai belajar ke pengidup kitai ke bendar iya ti kedeka ke Tuhan Yesus ba tiap iku kitai ti nitihka iya. Sebedau kitai berengkah manah kitai besampi dulu nyendiaka ati nyendiaka runding kitai. Minta kuasa Roh Kudus Tuhan nyaup kitai. Ngambika nama utai ke dipejurai kitai malam tu tau ngeringka semengat negapka pengarap kitai ti deka nitihka Tuhan. Aram kitai besampi dulu. Kitai nunga Tuhan kitai ti Allah Taala bisi enggau kitai lemai tu. Bup Kudus mari di endur orang Kristian begempuru nyebut nama Tuhan Yesus, Iya bisi dia di tengah-tengah sida. Aram kitai besampi. O Tuhan, Apai ti pengasih, ti penyinu, ti pemendar, ti pengelurus, ti penelap. Nuan di serega, kami di dunya. Nuan ke udah ngangkatka Jesus, Anak Tunggal Nuan, ari mati, lalu meri ke pengidup ti meruan, duduk di sepiak kanan Nuan belama-lama iya. Malam tu kami ngadap Nuan. Kami ka belajarka bengemit jaku Nuan. Jaku Nuan ti meri pengidup, meri pengadang. Awakka jaku Nuan ti dibacha kami, dipelajar kami malam tu, iya nya utai ti dikedekaka ati Nuan. Kami ka belajar ke utai ti dikereka ke nuan dalam idup tiap-tiap iku kami ti ngaku diri empu ka nitih ke nuan. O Tuhan, beri Roh Kudus nuan nyereta kami semua. Beri Roh Kudus nuan diau ba kami semua. Awakka nama pun jaku nuan ke dibacha dipejurai kami malam tu, iya nya jaku nuan ti meri pengidup, meri pengadang, meri pengarap ngagai kami. Terima kasih o Tuhan bagi anembiak Nuan ti ngulu ke sida tu. Nuan ngena aku Tuhan. Aku nyerah ka diri empu aku ba jari Nuan ti bekuasa. Lalu nyerah ke ti ku kami ke nunga Nuan diatu Tuhan. Nuan diau dalam ati kami, Nuan negu runding ati kami, Nuan madah ngagai kami isi ati Nuan. Ngambika kami idup dalam dunya tu Tuhan, idup semina nitihka Nuan aja ti Tuhan Allah Taala kami ti bendar. Terima kasih au Tuhan, runding kami ti segau-segau, runding kami ti berunding ke utai ke ba dunya tu. Kami minta nya Tuhan keluar ke ari ati kami awakka Roh Kudus Nuan ti diau dalam kami ngajar kami belemati ke jaku Nuan enggau peneka Nuan tu. Terima kasih Apai di serega tu sampi kami nyerahka gempuru kami malam tu ari pun nyentuk penembu semua ba jari Nuan ti bekuasa. Di dalam nama Jesus ti Tuhan enggau pengelepas kami, kami besampi nyerahka semua tu. Amin. Nyadi jaku Tuhan ka baik ke peratika kitai malam tu ari Bup Kudus kitai. Ti kitai muka ba Bup Kudus kitai ba Matthew bagi keenam ti kitai macha keseluruhan bagi keenam tu iya nya ajar Tuhan Yesus ba pasal enam, pasal satu ngagai pasal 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 enam ayat satu ngagai ayat ke empat nya ajar pasal pengasih. Baka ni chara kitai ngereja pengawa pengasih ku Tuhan Yesus. Nya ayat lima ngagai ayat ke 15 nya ajar pasal baka ni kitai besembiang tauka besampi. Ayat 16 ngagai ayat ke 18 iya ngajar pasal bepuasa. Semua utai ke ka iya udah dipadah ngagai kitai. Ayat 19 ngagai ayat ke 23 iya ajar ngajar ditu iya nya pasal pengeraja di serega. Ayat 22 ngagai ayat ke 23 iya nya pasal penampak tubuh. Tang ayat ke ka baik dipejurai ke diperati kitai nya ayat 24 ngagai ayat ke 34. Bisi sepuluh iti ayat iya nya Allah Taala enggau reta. Nyadi dalam pasal enam tu Utai ke diajar Tuhan Yesus nya utai ke ba isi ati Jesus. Iya bejaku enggau naka pemendar. Nama kebuah laban nya meh utai ke patut dikereja kitai, dikembuan kitai. Kitai ti nitihka iya. Nya kebuah iya enda bepampul-pampul. Iya ngajar kitai pasal pengereja serega, ajar baka ni kitai bepuasa, Ajar baka ni kitai besampi, ajar ke ni kitai ngereja pengawa pengasih, ngajar nama reti penampak tubuh, lalu iya mega ngajar kitai Allah Taala enggau reta. Nya alai aku deka macha ke kitai au buka Bup Kudus kitai ba Injil Matthew bagi keenam kitai perengkah ari ayat ke 24 ngagai ayat ke 34. Injil Matthew bagi keenam berengkah ari ayat ke 24 Ngagai ayat ke 34 ku iya munyi tu, Allah Taala enggau reta. Aku macha ke kitai, kita semua ngiring aku dalam ati. Nyadi orang, nadai orang tau betuai ke Tuan dua iku, laban iya deka begedika siku lalu rinduka siku. Iya deka talukka siku lalu mejah siku. Kita enda tau betuai ke dua kedua-dua sekali. Iya nya Allah Taala enggau duit. Ayat 25. Nama kebuah aku madah ngagai kita, anang irauka pemakai enggau utai ti dirup ti diguna kena ngidupka nyawa kita, anang mega irauka gari ti dikena tubuh kita. Kati pengidup enda beguna agi ari pemakai? Kati tubuh enda lebih agi beguna ari gari? Peda burung ti terebai kia-kia. Sida nadai bumai. Nadai ngetau, lalu nadai mega nugungka pemakai dalam pelabuh. Apai kita di serega ngibun sida. Kati kita enda berega agi ari burung? Sapa kita ti ulih nampung nyawa diri dua tiga taun panjai agi ketegal ti irauka utai nya? Nama kebuah irauka gari peda gaya bunga babas tumbuh? Sida enda bekereja tauka ngaga gari kediri empu. Tang aku madahka kita, Solomon, orang ke kaya, nadai iya ngena gari ti manah baka siti ari bungai nya. Iya nya Allah Taala ti ngari babas. Babas ti tumbuh sehari tu, mati pegila, lalu ditunu ke dalam api. Enti pia enda ka iya lebih agi deka ngari kita. Naka meh pengemit pengarap kita. Nya alai anang irau bejaku. Anang irau bejaku. Di endur aku bulih pemakai, tauka utai diirup, tauka gari, laban utai ti selalu ngirauka ati orang bansa bukai. Tang Apai kita di serega nemu kita begunaka semua utai nya. Tang giga dulu Perintah enggau pengelurus Iya, lalu Iya deka meri kita semua utai bukai. Nya alai anang irauka utai ti nyadi pagila, laban pagila bisi chukup pengirau ke diri empu. Nadai guna nambahka penusah ti nyadi ba hari siti-siti. Nyadi, iya ti ka baik ku peratika kitai ditu iya nya, ke ditekanka Tuhan Jesus, nadai orang tau betuaika Tuan dua iku, laban iya deka begedika siku lalu rinduka siku. Iya nya talukka siku lalu mejah siku. Kita enda tau betuaika kedua-dua sekali. Iya nya Allah Taala enggau duit. Bala menyadi, nyadika ayat emas kitai malam tu iya nya ayat 24. Kitai enda tau betuaika dua dua iku sekali, duit ataupun Allah Taala. Nama kebuah menyadi ti kitai meratika dalam dunya tu dini-dini orang ti bejaku madah, Oh ngiga belanja ngan nyadika kitai nadai pengidup. Reti pengidup kitai bepagai ba belanja iya nya duit. Au. Tang, belah ban enggau penemu Tuhan Jesus. Tuhan Jesus enda ngasuh kitai betuaika duit, tang kitai ka betuaika Allah Taala. Ti kitai betuaika duit, betuaika Allah Taala mega. Dua iti nya tadi. Nyadi iya enda setuju enggau pengawa kitai ti ngaga dua iti tuai dalam idup kitai. Ketuai. Kitai tentu ka milih siti. Nyadi ti kitai beramatika tu, jaku pemendar ti dipansutka ari mulut Tuhan Jesus dalam Bup Kudus tu, Iya nya, nadai orang ulih betuaika dua iku tuan, laban iya deka begedika siku lalu rinduka siku. Tu kebuah Tuhan Yesus bejaku enda ngasuh betuaika dua iku sekali, mesti siku aja. Laban enti iya kedua-dua iya lagi, maya iya rinduka siku nya, iya muji siku nya, iya mantah siku tu. Nyadi utai tu udah nyadi rambau maya Tuhan Jesus. Nya alai kebuah Tuhan Jesus ditu madah, nadai orang ulih betuaika dua iku tuhan. Tuan, laban iya deka begedika siku lalu rinduka siku. Mechat siku lalu muji siku. Nya alai ku iya kita enda tau betuaika Allah Taala enggau duit. Pilih entara siku. Ti kitai meda ba ba Luke bagi ke 16 ayat 13, ku lebih sama mega au. Tuhan Yesus ti nekan ke ditu. Duit arti nya reta pengaya. Au. Duit tadi termasuk reta pengaya baka orang ke angkun ke reta, angkun ke pengaya ari ti angkun ke Tuhan Yesus. Au. Mayuh orang berebut ke reta, Perebut ke pengaya. Mayuh mega orang begiga ke duit sampai bebunuh ke seput. Berani belilung ke utai ngiga duit ketegal duit bereti iya bepangai ba duit enda bepangai ba Allah Taala. Taja pun iya orang Kristian tang ati iya runding iya ba duit aja. Ku iya ti nadai duit nadai penyadi. Ti nadai duit nama utai kulih kitai ku iya. Nadai pengidup mati menyadi enda ka Tuhan ti bempu seput kitai. Ukai duit ti meri kitai seput. Duit semina ulih kena nukar tu nukar nya ba dunya tu. Tetapi seput kitai enggi Tuhan. Nyawa kitai ba Tuhan. Au. Mayuh orang saru. Au. Nya alai, nama kebuah Tuhan, nama kebuah betuai ke Allah Taala enggau duit nya nyadi penanggul? Tentu bisi penanggul ti kitai meda ba jaku dalam din. Jaku dalam agi ke 28 ayat 11, Orang kaya ngumbai diri pintar, nyepi diri empu bulih duit mayuh. Au. Orang kaya ku iya ngumbai diri pintar. Jaku dalam 28 ayat 11. Nya kebuah Tuhan sebenar pemintar, pemujur semua nya endang ari Tuhan. Tang orang ke udah kaya ngumbai iya empu pintar. Nya kebuah Tuhan madah ni ke deka ketuai kitai, Allah Taala atau pun reta atau pun duit. Orang ti bisi penemu temegah ke pemandai diri, enda mega orang ti kaya nya tau nusui pengereja diri ba Jeremiah bagi ke 20 bagi semilan. Jeremiah bagi semilan ayat ke 23. Au. Jeremiah. Aku macha ke kitai. Bagi ke semilan ayat 23, nama ku iya ditu? Ayat 23. Orang ti bisi penemu patut temegahka pemandai diri ke. Enda mega orang ti tegar tau madahka pengering diri. Enda mega orang ti kaya tau nusui pengeraja diri. Nama kebuah? Au, ku iya, enti orang deka bejaku temegahka patut temegahka diri empu ti nemu sereta meretika aku, ku Tuhan, laban aku Tuhan ngereja utai nya. Nah, nya kebuah Tuhan selalu belaban penemu enggau orang ti ngumbai diri bepenemu, ngumbai diri pintar, ngumbai diri udah mujur, ngumbai diri semua tu nya. Ka kebuah Tuhan laban iya ngumbai pintar mujur laban iya semua utai ke bisi magang. Nya alai ku iya orang ti bisi penemu temegahka pemandai diri. Enda mega iya tau nusui pengereja diri ku iya. Nama kebuah? Laban pengereja nya diberi Tuhan ngagai iya. Au, ukai iya tegal iya ba penemu. Penemu pun datai ari Tuhan. Nah, kebuah Tuhan madah enggau pemendar pasal orang ti angkun kereta enggau duit nya tadi ti kitai meda ba Luke bagi ke 18, Luke 18 ayat 24, bisi kebuah magang Tuhan Jesus enda ngasuh kitai kelalu angkun ke reta. 18 ayat ke 24, ku iya munyi tu, Meda iya tusah bendar ati, ku Jesus bejaku enggau iya, Orang ti kaya endang meh bendar tama ngagai dalam Perintah Surga. Nyadi dalam cherita tu ba Luke bagi ke 18 ayat 24, ba Mark bagi ke sepuluh ayat ke 23 tu, siku orang ti kaya datai ngagai Tuhan Jesus lalu iya madah, Pengajar, Nama utai ti patut digaga aku? Ti kitai meda ari ayat 18 terus ngagai ke 24 nya. Au, sampai ngagai ayat ke 30 ba Luke bagi ke 18 nya. Iya tusah ati lebuh Jesus madah. Mula-mula Jesus merening iya laban iya madah, Pengajar ti badas, ku iya. Nya alai ku Jesus nyaut iya 19, Nama kebuah nuan ngumbai aku badas? Nadai siku orang badas, semina Allah Taala siku aja ti badas. Nya alai ayat 20 ku Jesus, Nuan nemu pasal pesan, Anang butang, anang munuh orang, anang enchuri, anang betenahka orang, bebasaka enggau apai indai diri. Lalu orang nya nyaut ku iya, Aku udah ngasika semua pesan nya kenyau ari aku agi mit. Ninga munyi nya, ku Jesus bejaku enggau iya, Semengkah agi utai patut dikereja nuan. Jual semerta tengkira nuan, rega duit, Utai nya diberi ngagai orang ti seranta. Nya baru nuan deka bulih pengeraja dalam serega. Udah nya, datai baru lalu nitihka aku. Dalam ati orang kaya tadi, iya deka bempu pengeraja di serega laban ba dunya udah bisi. Au, tang iya enda nemu baka ni chara. Lebuh Tuan Jesus madah enggai iya bulih pengeraja di serega, jual semerta tekira nuan, Lalu beri ngagai orang ti seranta, datai baru ku Jesus nitihka aku, baru nuan nyadi orang kaya di serega, ataupun nuan bulih idup ti meruan. Iya belabuh tusah ati ba ayat 24, ayat 23. Tang lebuh iya ninga jaku nya, iya tusah bendar ati laban iya endang orang ti kaya, ku ayat tiga pun 23. Ba ayat 24 ku Jesus, orang kaya endang mar bendar masuk Perintah Serega. Nama kebuah? Laban ati sida endang iya mimit aja ba Allah Taala. Mimit aja ba pengidup iya ke bendar. Mayuh agi iya nya ba reta ba pengaya sida. Nya kebuah Tuhan Jesus ni ke deka kitai. Betuai ke Allah Taala, betuai ke duit, kitai enda tau sama sekali betuai ke kedua-dua. Mesti siku. Tuhan Jesus nangkan bala sida murid iya enggau berarat enggau semua rakan nitihka iya. Kita enda tau betuai ke kedua-dua sekali, ku iya. Mesti pilih siku di entara nya. Duit, reta, taupun Allah Taala. Nya, laban orang kaya tu tadi tusah ati ninga nya ngasuh nyuma reta tengkira iya. Nya ti ngasuh iya tusah ati. Tentu mayuh ti dirunding iya apu, ku iya. Udah bendar-bendar aku ngelama tu, angkat asuh jual beri ke orang ke seranta. Ukai nya ka aku, aku ka idup di serega, ka kereta pengaya di serega. Tang nuan bulih aku Tuhan Jesus nuan pulai jual semua. Beri ngagai orang ke seranta. Reti nya pengeraja tu tadi nadai ulih bai ke serega. Semina kena nulung orang ke seranta aja ba dunya tu. Nya baru kitai bulih pengidup ti meruan di serega. Bisi berapa iku orang nyadika saksi. Iya nya ba kisah pasal rasul. Kereja Rasul bagi kelima ayat tiga ngagai empat, siku orang ke nyadi saksi, iya ke udah kala bejanji deka meri, iya nya ayat tiga enggau empat. Kereja Rasul bagi lima ayat tiga enggau empat ke munyi tu. Au kitai macha ari ayat satu au ngagai empat. Tang di endur nya bisi siku lelaki ti benama Ananias. Bini iya bernama Sapira. Iya nyual sekeda reta seduai tang nyimpan sekeda duit rega utai nya ka iya empu. Laban bini iya nemu utai nya sereta nyerahka iya ngagai ti bukai ngagai sida rasul. Ayat tiga, Ku Peter bejaku enggau iya, Ananias, nama kebuah nuan ngasuh Sitan bekuasa dalam ati nuan, lalu ngasuh nuan ngemulaka Roh Kudus, nyimpan kediri empu sekeda duit ti disambut nuan ari reta ari rega reta ti kira ti dijual nuan? Ayat empat, Apin nuan nyual reta ti kira nya, utai nya enda enggi nuan. Lalu udah nuan nyual iya, duit nya enda enggi nuan. Nya alai nama kebuah nuan berunding dalam ati nuan ulih ngereja utai ti baka nya? Nuan ukai ngemulaka mensia, tang nuan ngemulaka Allah Taala. Sereta Ananias ninga nya, iya lalu rebah lalu mati. Lalu semua lalu semua ti udah ninga utai nya bela nangi magang. Nah, Ananias seduai Sapira, seduai melaki bini, bejanji deka meri ke pengawa mantu bala rasul. Nya alai seduai nyual sekeda reta ti kira seduai iya, lalu duit keda nya tadi dibagi seduai iya. Diberi, simpan duai kediri empu, lalu diberi ngagai bala rasul. Nya alai Peter bejaku, Nama kebuah nuan ngasuh ayat empat, ayat tiga. Nama kebuah nuan ngasuh Sitan berkuasa dalam ati nuan? Iya nya tegal ti angkun ke reta, angkun ke pengaya. Iya enda abis ati meri. Au. Sebedau nuan meri, ku Peter, nya enda enggi nuan. Udah nuan meri pun nya enda enggi nuan. Nama nuan ke ngasuh Sitan berekuasa ba ati nuan? Nya lebuh ayat lima, lebuh Ananias ninga nya, nama pengawa ti nyadi ba iya? Iya telentang lalu mati. Tu kesaksian ke nyata amat ba Kereja Rasul tu bagi lima ayat tiga ngagai empat tu. Iya nya ketegal ti kelalu angkun ke reta iya. Enda agi sayau ke nyawa diri. Sayau agi ke reta ke pengaya iya. Nah, orang ti kaya endang tusah bendar tama ngagai Perintah Allah Taala nama kebuah? Getu meh dalam ati sida iya. Sida sayau ku ti nya. Sida nulung pen enda nulung enggau abis lengis. Tang nulung separuh ati aja. Nya, kitai belajar nya kebuah Jesus madah. Kitai enda tau betuai ke kedua-dua sekali. Semua reta pengaya nadai meri pengelantang ti bendar ba Luke bagi ke 16 ayat ke 23 ngagai 24. Luke bagi ke 16 ayat 23 ngagai 24 nadai bisi au pengelantang ti bendar, nadai meri pengidup ti bendar, nadai meri penyamai ti bendar ti kitai meda. Au. Ayat ke 23, Luke 16 23 ku iya. Nyepi diri balat pedis di neraka, iya lalu nengkadah ke atas lalu meda Abraham jauh bendar ari iya. Lalu Lasarus duduk berimbai enggau Abraham. Nya alai ku iya ngangau, Apai Abraham, kasihka aku. Asuh Lasarus kitu nyepuhka tunjuk iya ke dalam ai. Lalu nyelapka dilah aku, laban aku balat pedih bendur ti api tu. Nah, iya ti bejaku tu menyadi, tu kesaksian ti kedua nya siku orang ti amat-amat kaya. Tapi ingat au, ukai reti semua orang kaya masuk neraka. Semina orang kaya ti sebaka tu, orang kaya ke enda nemu Tuhan, orang kaya ke enda nyembah Tuhan, Orang kaya ke enda nemu penatai pengaya iya. Au, lebuh dalam dunya, laban iya kaya, iya enda kala ninga orang nyebut nama Allah Taala. Iya enggai ninga nyebut nya. Nya kebuah iya enda ngelala Allah Taala. Orang ke dikelala iya ti kitai meda dia semina Abraham aja. Kitai nemu Abraham siku orang ti kaya. Pindah ngagai menua siti, pindah ngagai menua siti. Abraham siku ari entara orang ti kaya. Nya kebuah iya ka kaya sebaka Abraham. Tapi kitai macha cherita Abraham, Abraham orang kaya, Abraham nya ke terubah-rubah orang ti meri bagi sepuluh ngagai Raja Melkisedik. Mayuh agi pengawa bukai ke enda dalam Bup Kudus iya nya pengawa Abraham, iya amat orang kaya. Iya enda mentingka iya empu ti kaya. Tau. Nyadi orang kaya ti bejaku tu tadi. Ke madah rempu balat pedih di neraka, iya kaya semina Abraham enggau Lasarus dikelala iya di serega din dipeda iya. Orang bukai nadai ngelala, apa lagi Allah Taala, Tuhan Jesus langsung enda ngelala. Nya kebuah iya ngangauka Abraham enggau Lasarus nya aja orang kala dipeda iya ba dunya. Abraham orang ti kaya, kaban iya. Lasarus orang ti merinsa. Lebuh di dunya iya meda Lasarus sebaka ukui. Laban maya Lasarus ti datai mutik ha, sedak pemakai baruh mija iya, enggau ukui-ukui mega datai nilat Lasarus. Nya lebuh iya meda Lasarus, iya enda meda Lasarus sebaka mensia ke baka dipeda iya dia ba tu. Tang meda nya sebaka ukui dipeda iya. Laban iya enda ulih bejalai ngerayap. Au. Tang diatu kitai meda Lasarus. Au. Terus begulai enggau Abraham, berimbai enggau Abraham. Nya alai orang kaya tu tadi semina dua iku aja orang dikelala iya di serega din, Abraham enggau Lasarus. Nama kebuah? Laban da dunya nadai kaban iya. Iya enggai bekaban enggau orang sebarang. Tunda Lasarus semadi te mansang ngagai iya nadai mudaya bukai kena muai lapar, kena muas ke pengaus iya. Ka penda nadai nadai orang meri pemakai. Em datai ngagai baruh mija iya. Tang diatu Lasarus bempu idup ti meruan. Nya alai semua reta pengaya nadai meri pengelantang ti bendar ba pengidup Kitai mensia ba dunya tu. Taja kitai ngiga iya siang petang enggau malam. Peda kitai orang kaya tu. Berapa tusah iya. Suba berapa nyamai iya semasa agi di dunya. Menyadi, puji Tuhan ti kitai orang bisi bisi utai kitai nemu Allah Taala. Enda kitai masuk neraka. Tentu kitai meda meda Tuhan ngelala nya Tuhan enggai kitai nitihka setan. Tu orang kaya tu laban iya endang tak betuaika pengaya iya. Betuai ke reta iya. Iya ngumbai Abraham ulih nyangkung iya. Abraham orang ti pechaya Tuhan. Dikangau Tuhan, dipilih Tuhan nyadi apai orang ti perechaya. Nya alai ditu kitai meda, semua reta pengaya nadai meri jaminan ke pengelantang kitai ba dunya. Taja pun kitai ngiga enggau naka ulih kitai, enggau naka daya kitai. Nya alai kitai meda mayuh orang dalam dunya tu laban angkun ke reta, angkun ke pengaya enggau bemacham-macham chara sida. Nipu kin, nipu kitu. Ti kitai ninga, bisi aja orang kena tipu. Ti bisi bisi aja kitai ninga orang kena ugut, kena rumpak. Bisi aja kitai macam-macam chara orang. Tegal reta pengaya, tegal duit. Au, berani orang nyual tubuh diri. Berani orang nyual anak bini diri empu. Nama kebuah? Laban nya runding iya ba reta, ba pengaya enggau duit, ukai ba Tuhan. Nya alai ba ayat bacha kita di ba Matthew tadi, nama kebuah kita balat irau ke utai ti dipeguna kita? Peda kitai bunga babas, peda kitai sida burung, peda kitai Raja Salomo ku iya. Orang ti bisi pun enda mengena lebih gari baka ngi bunga ti digari Tuhan. Mit amat ga pengarap kita ku iya. Bereti utai ti kedeka Tuhan Jesus ditu menyadi kitai betuaika Tuhan. Walaupun pengarap kitai mit, Chukup meh kitai anang kitai manggaika pengidup kitai ba reta pengayau ti dikemisi kitai. Ba penemu ti kembuan kitai, kitai enda temegahka nya laban semua nya nya endang datai ari Tuhan. Kitai cuma diberi Tuhan tegal pengasih Iya, tegal pengerindu Iya ke kitai. Tuhan tetap deka meri semua utai ti patut diguna kitai. Ha? Ba Hebrew bagi ke-13 ayat 5. Tuhan tetap deka meri semua utai ke dipeguna kitai. Ha? Hebrew bagi 13 ayat 5 kia, jaga ati kita enggai ke angkun ke duit. Lalu anang enda puas ati ngena utai ti dikemisi diri, laban Allah Taala udah bejaku, ku iya, Aku enda ngelengkaka kita, Aku enda mudah ninggalka kita. Peda kitai, menyadi Rasul Paul nangkan orang di Hebrew, Jaga ati kita, enggaika kita angkunka duit atau pengen. Nama kebuah? Ketegal duit nadai hari nyembah Tuhan. Tegal ngiga duit nadai hari muji Tuhan. Ha? Tegal nadai duit, nadai ulih tu, nadai ulih nya. Semua nya tadi. Udah bisi pun ngiga agi. Nya alai ku iya, lalu anang enda puas ati enggau ngena utai ti dikemisi kediri iya. Puji nama Tuhan. Kitai orang Kristian, Tuhan Yesus selalu ngajar kitai ngasuh kitai enda tau enda puas ati nama utai ti kemisi kitai. Ngambi kitai enda ngining agi orang bukai. Ngambi kitai enda enda angkun ke duit orang bukai atau pereta orang bukai. Kitai belajar laban Allah Taala udah bejaku ku iya, Aku enda ngelengkaka kita, Aku enda mudah ninggalka kita. Ba Kereja Rasul bagi lapan ayat ke 20 ku Peter nganu siku orang ke benama Simon. Nyadi tu Simon Peter nyadi Simon siku tu tu orang ke dukun sebenar iya. Au, cerita tu kitai macha. Au, ku Peter, Awakka nuan enggau duit nuan dibuai ke neraka, laban nuan ngumbai utai ti diberi Allah Taala ulih dibeli ngena duit. Au. Iya nya jaku rasul Peter lebuh sida ti nusui injil ba menua nya, siku di entara orang ti beliau menua nya meda lebuh sida sida rasul-rasul ngengkahka jari atas orang ti sakit orang gerai. Pengawa Roh Kudus nyadi. Nya alai iya meda ke nya, iya ka laban iya sigi meh duit. Lalu iya meri duit ngagai Peter. Aku, beri ke aku kuasa ti sama, ku iya ti kitai macha seterusnya. Tang ku Peter, Awakka nuan enggau duit nuan dibuai ke neraka. Laban iya ngumbai reta, pengaya, penemu, penau, utai ke datai Allah Taala ulih dibeli ngena duit. Amat kitai ba dunya tu ti kitai ka tu ke nya meri duit sigi bulih men nuan. Sapa enda berani meri duit nuan nadai deka enggau orang ambi ke banding au banding aja. Beketu ku runding akih tu iya ke dema Simon ti kitai macha ba Kereja Rasul bagi ke lapan ayat 20 tu. Nya alai Peter madah enggau iya, Awakka nuan enggau duit nuan ke neraka. Laban nuan ngumbai utai ke diberi Allah Taala ulih dibeli. Au, lebuh muru antu kumbai ulih dibeli. Au, semua ti meda ti kereja bala rasul iya ka nunda nya. Kelalu mayuh orang Kristian ka baka nya. Au, ngambika iya dikena Tuhan meri duit mayuh-mayuh. Salah ti anggapan kitai baka nya. Utai ke diberi Tuhan enda tau ditukar enggau duit, enda tau dibeli enggau duit. Au. Ti kita ka ngereja iya, kereja enggau ati ti lurus, kereja enggau ati ti nangika Tuhan. Nadai siku orang nemu, kitai empu aja nemu tulung pengawa Tuhan laban Tuhan endang iya ka kitai nulung ngena pengaya kitai nya laban nya enda dibai kitai ke serega nya semina kena dalam dunya. Baka siku kaban tadi orang ti kaya tu meda orang miskin baka meda ukui iya meda tu Lasarus. Udah nya nama penyadi iya? Langsung enda ngelala Allah Taala. Apa lagi Tuhan Jesus. Orang ti kelala iya semina Abraham nya orang ti kaya. Au. Orang ti kaya aja da kelala iya. Orang ke miskin semadi tak datai nganjung diri nya tadi. Ka penda Tang iya enda beduli iya nganggap nya sebaka ukui laban ukui begulai enggau Lasarus nilat abi telih iya. Nya alai kitai belajar. Ti kitai bisi utai patut diberi kitai ngagai orang ke miskin, beri meh nganggap iya baka meri orang bukai. Anang nganggap iya meri bisi sekeda meri tikau ke. Au ukai beri manah nya. Au beri ngelanjur. Tang beri laban ti nemu iya patut diberi. Laban ti nuan nulung orang ke miskin baka nya, nuan mega nulung Allah Taala. Tu nuan meri orang ke tusah nya, nuan mega meri Allah Taala. Tang orang ke angkun ke duit, angkun ke pengaya, iya enda ulih meri. Ti iya meri pun, iya mesti tuju iya ukai ka meri tega nya. Iya bisi utai belakang nyin dalam ati iya. Nya sebaka Simon tadi. Meri duit ngagai bala rasul. Meri kuasa ngagai aku ngembi aku ulih muru antu baka kita. Ha, ulih ulih nyuman ke orang sakit baka kita. Tang ku Peter, Awakka nuan enggau duit nuan dibai ke neraka. Nuan ngumbai pengawa Tuhan ataupun utai ke diberi Tuhan ulih dibeli ngena duit. Nadai. Semua utai nya endang diberi Allah Taala percuma ngagai kitai. Cuma kitai ngena iya enggau ati ti baruh, enggau ati ti nangika Tuhan. Nya alai menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Nah, utai ke dipelajar kitai tadi, menyiko kitai tadi iya nya Kitai deka betuaika iya nya reta ataupun Allah Taala. Tang Tuhan Yesus berat-rat nangkan, Anang angkun kereta enggau pengaya, laban semua utai nya endang enggi Tuhan magang. Tuhan nemu meri utai ke patut ba kitai. Nya alai awakka kitai orang Kristian Patut nemu tuju idup kitai ukai bepanggai atas reta, atas pengaya, lalu mega atas duit ringgit kitai. Baka ni pan pemayuh iya, nadai bisi meri pengelantang ti meruan belama ba idup kitai menyadi. Kala aku ninga cherita orang ti kaya-kaya. Nadai ulih tinduk malam laban ngira tu ngira nya, bisnis diin bisnis ditu. Ba pengujung iya. Nadai meri pengelantang ti meruan. Nya alai menyadi iya ti meri pengelantang ti meruan titihka pesan Tuhan. Kereja utai ti asuh Tuhan kereja kitai enggau pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat kitai. Kitai ke nyimpan reta di serega, kitai meda tadi ba Matthew tadi bagi enam, Bekeni kitai nyimpan reta di serega, ku iya. Anang nyimpan pengeraja ke diri empu dalam dunya tu, ku, ku Jesus. Utai nya tau diempa gagat enggau tegal lalu baka nya mega perumpak tau datai enchuri iya. 20. Tang simpan pengeraja ke diri empu di serega, awakka enda ulih diempa gagat enggau tegar lalu baka nya mega perumpak enda ulih enchuri iya. Laban ati kita deka selalu mengkang ba pengeraja. Ha, kita. Nya nya kebuah iya. Tuhan Jesus laban ati kita nadai bukai ba pengereja kita aja. Kita ninga cerita kita Iban sampai sehari tu orang ke berebut ke tanah. Diri menyadi berebut ke tanah. Nya aku tu tu nya macam-macam berebut ke reta ke pengaya. Au. Pengujung belaya nak ngam pengan diri. Nya lah kebuah Jesus anang. Au. Titihka aku Tuhan Jesus. Au. Tuhan Jesus laban iya rinduka kitai. Iya enggai meda kitai baka nya. Au. Nya alai ku iya, jaga ati kita. Enggai kita angkunka duit ke. Anang enda puas ati enggau utai ti bisi diri ke. Laban Allah Taala udah bejaku, Aku enda ngelengkaka kita, Aku enda ninggalka kita. Reti nya, Tuhan rindu Tuhan sayauka kitai. Nya kebuah Iya ngajar kitai ngasuh kitai nitihka Iya. Tinggalka meh ati kitai ti angkun ke reta, angkun ke pengaya. Ti semua tu nya bisi, nya ukai ketegal tua bisi, tegal tua pintar, tegal tua nemu, tegal tua lebih, tang nya meh pemeri Allah Taala. Patut diguna kitai mega kena kitai mantu pengawa Allah Taala ba endur bukai awakka dama Tuhan dikemesai, dimulia, ditinggika. Anang kitai nunda ulah siku nembiak ti dama Simon tu. Tegal deka angkun ke reta, angkun ke kuasa. Iya meri duit laban iya mayuh duit deh. Orang ke nadai duit nadai mu ulih tang iya bisi duit kira iya ulih beli. Tang ku Peter awakka nuan enggau duit nuan tama ke neraka, dibuai ke neraka laban nuan ngumbai pengawa pemeri Allah Taala udah dibeli enggau duit. Nya alai awakka kitai terus uhh merening ngagai Tuhan menyadi. Tiap-tiap orang perechaya enda tau enda enggau pengabis ati nemu bagi utai ti patut dikereja sida, iya nya nangi, ngasika Tuhan sereta keran deka idup begulai enggau Tuhan. Amat, nama ti dikereja kitai ti dikembuan kitai ba dunya tu menyadi nadai bisi siti utai nya ulih meri idup ti meruan. Kereja badas kereja kitai pun enda ulih idup ti meruan. Kitai beju tu nulung pengawa kin kitu pun nadai bisi nya ulih idup meruan. Semua nya ngenusahka kitai siti ja meri idup ti meruan. Nangi ngasika Tuhan baka ba Pengajar bagi ke-12. Ayat 13 siti igu utai patut sebut nya nangi ngasika Tuhan nya kebuah kitai mensia ti gaga. Tiap-tiap bengkah pengawa dikereja kitai, kitai ngereja iya puas mih ati kitai laban nya naka utai ti ulih kereja kitai. Amin. Ka kitai meri mayuh ti kitai sigi nadai duit mayuh, anang kitai cemburu ke orang ke meri mayuh. Au, laban nya nangka meri kitai, kitai mesti puas ati nama ti dikemisi kitai. Tuhan nemu isi ati kitai. Nya kebuah Tuhan iya keran deka meda kitai sebedau kitai datai ngagai endur sebaka ti digagai akih siku tadi. Nadai kala begulai enggau orang bukai, semina Abraham aja orang ti kaya aja kaban iya. Nya lebuh iya mati meda Abraham bisi din, nya aja ke temu iya. Orang bukai enda kelala. Lasarus temu iya laban udah nemu siku udah datai ngagai meja iya. Tang, peda Lasarus. Enda nyalah-nyalah Lasarus ti miskin datai ngagai iya, enda nyalah-nyalah sempama ke sebaka Tuhan Jesus ti enda madah, Kemaya kita kala meda Aku telanjai ku Jesus kita enda kala meri aku baju. Aku lapar kita enda kala meri aku makai. Aku aus kita enda kala meri aku ngirup. Aku tama rumah tutup kita enda kala ngabas aku, ku iya. Semua orang penuh pengan diri. Kemaya kitai tu meda iya tu telanjai, kemaya kitai meda iya lapar, kemaya kitai meda tu tama rumah tutup, kemaya kitai meda iya tu aus. Nah. Tang ku Jesus ti kita nulung ke miskin. Ya. Tegal aku. Nya mega nulung aku ku iya. Meri ke aku ku iya. Nya alai ti iya nulung Lasarus tadi reti iya nulung Tuhan Jesus. Tentu mega iya idup begulai enggau Lasarus. Amin. Iya meda orang ke miskin, wah sebaka ukui peda nadai reti lalu apu ku iya. Meda nya meragau mutik segi asi ti ke labuh ari meja iya begulai enggau bala ukui. Nah diatu baru iya nemu. Ka baka ni pun iya besampi, baka ni ke iya ngangau ke Abraham, ukai Abraham Tuhan. Tau? Iya nadai peluang agi. Tu meh iya maya di dunya tu, tu meh maya kitai ngatur pengidup kitai Nitihka Tuhan siku aja menyadi. Tusah, senang kitai nitihka Tuhan. Peluang mas diberi Tuhan ngagai kitai. Ngena pengerindu kitai ke diatu, kitai nitihka Tuhan enggau pengabis ati kitai. Enggau beterima kasih ngagai Tuhan selalu. Au, ti kitai manggai kitai ngelempaika idup kitai ba Tuhan. Nama utai ti nyadi pegila nibu irauka nya. Tuhan dah nyendia semua utai ka kitai. Anang sekali kitai betuai ke reta ke pengaya ke duit. Kitai betuai ke Allah Taala ti meri reta, meri pengaya, meri duit, meri pengerai, meri semua utai. Au, semua utai ti dikanggun ba dunya tu semua nya tau ngerusak idup kitai ngejang ari Tuhan. Au. Puji nama Tuhan. Nyadi jaku Tuhan kena ku meransang kitai malam tu naka tu awakka kitai terus besampi kita dia tunga ngaku sama-sama kitai nunga Tuhan. Tuhan madah au ba ayat ke 24 nadai orang tau betuai ke dua Tuhan eh ke dua-dua iku laban iya deka begedi ke siku lalu rindu ke siku. Nya kebuah Tuhan enda ngasuh kitai betuai ke kedua-dua. Allah Taala atau penerta. Entu kitai milih Tuhan Jesus amin laban Jesus rinduka kitai. Au. Orang ngumbai madah, "U manah kitai ngiga Tuhan Jesus." Salah jaku nya. Ti kitai berati enggau lebih dalam, kitai enda ibuh ngiga Tuhan Jesus. Jesus ti datai ngiga kitai menyadi. Au. Iya datai ari serega ke dunya tu, ukai ngiga orang ke lurus, tang ngiga orang ke bedosa. Awak da ngesal ati. Amin. Ukai kitai ngiga Tuhan Jesus. Kitai mesti ngiga Tuhan Jesus enggau bendar. Anang ngiga reta enggau bendar. Reta tau digiga, tapi anang ninggalka Tuhan Jesus. Mesti enggau Tuhan Jesus, mesti arapka Allah Taala ti meri semua iya. Amin. Anang ngiga Tuhan Jesus. Jesus endang semimpi bisi bisi enggau kitai. Ba pemandang bagi tiga din. Iya madah, Barang sapa ti ninga aku ngetuk pintu, iya muka ati iya, aku deka tama ngulai enggau iya makai enggau iya, ku iya. Nah, bereti nya ukai kitai ti ngiga Tuhan Jesus. Jesus endang dah ngiga kitai. Iya ti ngiga kitai ti lenyau, kitai ti bedosa, ngambi kitai enda betuai ke reta, betuai ke pengaya, ngambi kitai enda endur orang ti kaya tadi. Tang awak kitai ngagai endur Lasarus enggau Abraham sama-sama enggau Tuhan Jesus. Amin. Nyadi tu jaku Tuhan enda meransang kitai aram kitai besampi enda lama sebedau kitai aaa nutup gempuru kitai aram kitai besampi. Apai kami ke di serega, terima kasih ke semua jaku nuan ke udah didinga kami. Kami nemu nya meh jaku nuan. Nuan enda ba pampul, nuan enda belalaika pengasih nuan ke pengerindu nuan ngagai kami. Semua isi ati nuan dah dipandang udah ditunjuk nuan ngagai kami. Nya alai awak ku nuan lenga muka ati kami diau dalam idup kami Tuhan. Ngambika kami terus betuaika nuan nitihka nuan. Taja pun kami dalam penusah, dalam penyuntuk, tetap nitihka nuan. Tuhan buai ari kami ati ti angkun kereta dunya ke pengaya, ke pangkat enggau nama pun. Tuhan, ajar kami puas ati enggau utai ti dikemisi kami. Ajar kami puas ati enggau penemu penau ke dikembuan kami. Semua nya datai ari Nuan magang. Ajar kami puas ati enggau pengerai ti bisi ba kami, laban semua nya enggi Nuan magang. Ti kami sakit Nuan bisi kuasa ngasuh kami gerai. Ti kami suntuk Nuan kuasa bisi kuasa ngasuh kami bisi semua utai. Awakka semua orang ti arapka Nuan, Tuhan, enda nyanda, enda berutang kin kitu, tang awakka sida, Tuhan, sama-sama puas ati enggau utai ti diberi Nuan ngagai sida. Awakka ida sama-sama, Tuhan, nganti penatai Nuan kedua kali, ba endur ke udah ditaga Nuan. Terima kasih Allah Taala, terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Roh Kudus. Berekat ke semua bala menyadi aku ke sama-sama enggau aku betunga enggau nuan malam tu. Nyangka iya sakit, nuan tolong gerai ke iya. Nyangka iya tusah, nuan merindang ke iya. Nyangka iya suntuk sendat, O Tuhan nuan beri ke iya. Nyangka iya nadai penemu, nuan beri penau ke iya. Engka iya ngasai nadai Roh Kudus, Roh Kudus nuan beri ke iya Tuhan. Ngambika iya tau mereti enggau lebih bendar agi jaku nuan, pengasih nuan. Ngambika sama-sama enggau kami bala ngemesai ngemuliaka nama nuan. Berekatka semua nembiak nuan malam tu ke udah ningaka pesan nuan. Tuhan bagi aku nembiak nuan ngasai diri empu, nemu diri empu enda chukup ba penemu tang aku serahka semua tu ngagai nuan. Awakka Roh Kudus nuan ti bejaku. Taja pun kami udah badu bejaku, berandau bejuraika pasal jaku nuan tu, Roh Kudus, biar nuan bejaku enggau kami sampai kami nemu reti tuju nuan ti bendar. Terima kasih O Tuhan, puji meh nama nuan. Di dalam nama Yesus Tuhan kami dah besampi, terima kasih ke semua jaku nuan tu. Amin.